Нӕ бауадздзынӕн, загъта знаджы ӕз нӕ зӕхмӕ. Фыдгул ӕрцӕудзӕн йе фсӕн бӕхыл саст ӕмӕ йӕ сау фӕндтӕ уырны мӕ, ӕмӕ йӕ сау фӕндтӕ уырны мӕ, ӕмӕ йӕ сау фӕндтӕ уырны мӕ. Мӕ хӕдзар, Юра. Демӕ дӕуӕн дӕр. Уыцы уынгӕджы бон кӕуыл акодта? Кӕуыл мӕ бафӕнда, ууыл ма мӕ хъыгдар хъӕбатырон зарӕг фыссын. Мӕ хӕдзар куыд уыди, мӕ кӕуыл фыссыс, хъӕбатырдзинад чи равдыста? Мӕ мад ын кӕм ссарон, хъӕбатырдзинад чи равдиса, ахӕм адӕймаджы? Сгуыхтдзинӕдтӕ бирӕ, фӕлӕ абон зарджыты хъайтартӕ чи сты? Денджызы цӕрӕгойтӕ ӕмӕ планетӕтӕ. Мӕн ма цы тыхсын кӕны, Людӕ, уый зоныс? Чи сӕ фысдзӕн, чи сӕ зардзӕн ӕмӕ сӕм чи хъусдзӕн? Юра, мӕ сасиртӕ дзӕгъӕлы нӕ хауынц. Цом ӕмӕ сӕ куысты бавзарӕм. Емӕ кӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уый дӕр ам ис. Нӕ абон нӕ уазӕг у нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт кусӕг, композитор Моргуаты Юрий. Цӕуӕм ӕм? Цом. Моргуаты Юрий, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, композитор. Райгуырди Джызӕлы, скъола дӕр каст уым фӕци, фӕлӕ ӕфсады фӕстӕ цӕрынмӕ ацыди Астӕуккаг Азимӕ. Душанбейы сахуыр кодта аивӕдты институты, куыста музыкалон училищӕты ӕмӕ лицейты. Ирыстонмӕ рыздӕхти 1993 азы. Музыкӕйы уроктӕ лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны педагогон училищӕйы. Хъӕбатырон зарджытыл дӕр ам йӕ фыдыбӕстӕй фӕхӕст. Бирӕ сты фӕкуыста Джызӕлы зарӕггӕнджыты къорды аивадон разамонӕгӕй. Ныр разамынд дӕтты фольклорон ансамбль «Фыдӕлты намысӕн». Царды аргъ кӕны аивадӕн. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, адӕмон сфӕлдыстады бындуры сты царды сусӕгдзинӕдтӕ. Хъӕбатырон зарджытӕ та ӕвдисынц адӕмыхатты ӕууӕлтӕ ӕмӕ кад кӕнын цӕмӕн хъӕуы, уыцы хъуыддӕгтӕ. Юрий, дӕ изӕр хорз. Гас нӕм цу, гайддӕр ма нӕ абӕрӕг кодтай. Юрий, хъӕбатырон зарӕг ӕмӕ адӕмон зарӕг сӕ хицӕндзинад цӕй мидӕг и? Хъӕбатыр зарӕг дӕр адӕмон зарӕг уыдон ӕрхъуыды кодтой. Уый нӕ фыдӕлтӕй баззадысты, цард цӕрӕнбон фӕцардысты. Ӕмӕ алы адӕмон зарӕг хъӕбатырон схонӕн и? Ирон зарджытӕ сты бынтондӕр хуызон. Махмӕ хӕрзиуӕг нӕ лӕвӕрдтой лӕгӕн, исты-иу фесгуыхт искуы стыр хъуыддаг куы бакодта, уӕд йӕ ахсджиагдӕр хӕрзиуӕг уыди зарӕгыл-иу скодтой. Уый йеддӕмӕ Махмӕ ордентӕмӕ ӕддӕ нӕ уыди адӕммӕ раздӕр, фӕлӕ сӕм уыди хосед. Мӕ уын сарӕзтой дыу зарӕг, мӕ уыд ӕппӕты ахсджиагдӕр хӕрзиуӕг. Мӕнӕ Людӕ дӕм цы фарст радта, уый ма мӕ гыццыл фӕнды ноджы фӕбӕлвырддӕр кӕнын. Адӕм зарджытӕ кӕнынмӕ тынг рӕвдз сты. О, фӕлӕ дзы се ппӕт хъӕбатырон зарджытӕ схонӕн нӕ вӕййы. Адӕмон зарӕг вӕййы, фӕлӕ хъӕбатырон схонай, зӕгъгӕ, уый зӕрдӕ нӕ комы, стӕй йӕ нысанмӕ гӕсгӕ ахӕм дӕр нӕ вӕййы. Ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, кӕцытӕ дзы бахауынц уыцы къордмӕ, мӕнӕ хай хъӕбатырон зарӕг у, мӕнӕй та хуымӕтӕг адӕмон бынаты фидау ӕмӕ уал уым лӕууӕд, зӕгъгӕ. Хъӕбатыры зарӕгӕн ис сӕрмагонд фӕзилӕнтӕ. Германа бирӕ, ну, ирон зарджытӕм иу се ппӕтмӕ дӕр бахъырнӕн и, фӕлӕ хъӕбатырты зарӕг хицӕн кӕны йӕ обороттӕй, йӕ бӕрзонд истӕй. Зарӕг дыууӕ едӕй конд ритм ӕмӕ мелоди. Мӕ раздӕр мелоди уыди, разӕй цыди. Ритм уыйас ницы ахста ахӕм бынат. Гер та иууылдӕр раивтой ритммӕ. Ӕмӕ цӕмӕн ахӕм фӕзынд ныффидар ис? Уый та, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ концертты нӕ райдыдтой дӕттын чындзӕхсӕвты. Сӕрмӕ адӕм хъӕлдзӕг кӕной адӕмы уый тыххӕй мӕ гер уыцы дзы куы нӕ фезмӕлӕнтӕ, то есть ритмические кафыны хъуыддӕгтӕ, уӕд зарӕг сӕртӕккӕй молодежь уыдзыстӕм аздӕхтысты. Ирон адӕм кӕдфӕнды дӕр уыдысты ӕхсарджын, хӕстон адӕм. Мӕ уыцы хӕстыты, хъыгагӕн, бирӕ хӕттыты архайдтой ирон адӕм хӕстыты. Мӕ уыцы хӕсты йӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста, мӕнӕ хъӕддыхӕй, йӕ уыдоныл адӕм скодтой иу зарджытӕ. Наа. Чи сӕ ныффыста, уый дӕр нӕ зоныс, нӕ? Фылдӕр геройкон зарджы, хъайтарон зарджытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕм ӕрхъуыды кӕнынц, фӕлӕ кӕцыдӕртӕн ис композитортӕ дӕр. Сгуыхтдзинӕдтыл, куысты мидӕг, царды мидӕг, фӕллойы мидӕг. Цыдӕртӕ зонын, фӕлӕ гыццыл. Ахӕм зарджытӕ, зӕгъӕм, афтӕ Гагкайты Алиханы зарӕг Плиты Иссӕ. Хъӕбатыры зарӕг зонын, Созайты йӕ ном ма байрох и. Дзуццаты Зигойы тыххӕй. Мӕ любимый зарӕг. Бӕлвырддӕр рахиздзыстӕм хъӕбатырон зарӕджы жанрмӕ. Мӕ бӕлвырддӕр дзурдзыстӕм абон йӕ уавӕр куыд у, рӕзы ӕви нӕ уыцы хъуыддаг, фӕлӕ уал уымӕй размӕ Юрий равзарын хъӕудзӕн дӕу сасир. Чидӕриддӕр нӕм ӕрбацӕуы нӕ уазджытӕй, фӕнда цӕмӕ, фӕнда йӕ сасиртӕй иу равзарын, сӕ дыууӕ сасиртӕй. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕсы. Юрий, ӕрмӕст афтӕ бамбарын, цома сын сӕ дӕтгӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ нын тынг, тынг зынаргъ нын сты. Мӕнӕ цалынмӕ программӕ фыссӕм, уӕдмӕ уал дын ӕй дӕ бар кӕнӕм. Цӕмӕй хицӕн кӕныс? Ай къаддӕр у ацы сасир, йӕ хуынчъытӕ дӕр къаддӕр. Уӕдӕ ацы сасир дынджырдӕр, стӕй йӕ хуынчъытӕ дӕр сты дынджырдӕр. Ӕмӕ баст у уыимӕ, махимӕ цас ӕргом ӕмӕ бӕстон дзурдзынӕ ууыл, уыимӕ? Мӕнӕ сасиры куыд уроны, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ рӕдийгӕ дӕр фӕкӕндзӕн, фӕлӕ мӕн сасир. Кӕс-ма, дзырды бар мын нал ныууагъта Людӕ, йӕхӕдӕг йӕхицӕн дзуапп радта. Лыстӕгдӕр егдлорӕм Ер науи нӕ дӕ ныхас куыд рауади, уымӕн та программӕйы кӕрон иу рахатдзӕгтӕ скӕны, цӕгӕйдӕр сасир раст равзӕрста ӕви нӕ, ӕмӕ уый сбӕрӕг уыдзӕни мӕнӕ ацы сахаты кӕрон. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ Кучиты Юрийыл зарӕг скодтой, зӕгъгӕ. Чи йыл чи ныффыста ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕ уыцы зарӕгмӕ? Ныхӕстӕ йын, по-моему, Чеджемты Хсар ныффыста, музыкӕ та Моргуаты Эльбрус. Мӕ Моргуаты Эльбрус тынг дӕсны уыди хъӕбатыр зарджытӕ фыссынмӕ. Йе ӕртӕккӕ лӕг кӕимӕ бара, ахӕмтӕ нӕ зонын. Мӕн хъӕбатырты зарӕгӕн лирикон ӕууӕлтӕй фыссӕн нӕй, уӕд уый хъӕбатырты зарӕг нӕу. Фӕлӕ сыл мӕнӕ хъарӕджы хуызӕн кӕна, уӕд та ӕндӕр хуызон, уый та уже ӕндӕр у. Уым йӕ мелодикӕ дӕр ӕндӕр у, йӕ ритм дӕр ӕндӕр у, стӕй йӕ зӕлтӕ дӕр сты бынтон ӕндӕр. Плиты ис Тлаттаты Чермен ӕмӕ иннӕ ахӕм адӕймӕгтӕ, уый не ппӕт дӕр зонӕм се сгуыхтдзинӕдтӕ, фӕлӕ уыцы адӕм-иу чи уыдысты, уыцы уынаффӕ-иу чи рахаста, мӕнӕ ацы лӕг зарӕджы аккаг у, зӕгъгӕ, ӕмӕ ма йыл зарӕг ныццӕлхъ ласӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ Хъӕдгӕроны, ма фӕстаг хатт Хъӕдгӕроны зӕрӕдтӕ зарыдысты мӕ йом ныхас кодтой иу рӕстӕджы, что ӕхсӕз уыдысты, уыйавдӕй ме ӕрӕмбырд сты. Мӕ иу рахастой састӕумӕ ахӕм фарста, ацы лӕг ахӕм хъуыддаг бакодта, ӕмӕ зарӕг скӕнӕн уый нӕ. Иумӕйагӕй дӕр ӕй кодтой, иу лӕг дӕр кодта, фӕлӕ в основном мӕн куыд ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй фыццаджы ин толчок равӕрдта курдиатджын лӕг. Уымӕн ӕмӕ лӕгмӕ курдиат куы нӕ уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ницы саразӕн и. Мӕнӕ музыкӕйы хъуыддагӕй зӕгъын. Ирон адӕмон зарӕг куыд фӕзынди, адӕм ӕй сӕхӕдӕг сарӕзтой, фӕлӕ ирон хъӕбатыртыл зарджытӕ та фӕзындысты, йӕ иу хистӕртӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй, зӕгъгӕ, дам, кӕддӕр ирон хъӕбатыр лӕппу кӕмдӕр йӕ хъӕбатырдзинад равдыста ӕмӕ тохы быдыры иу ныхасӕй фесгуыхтис. Ӕмӕ адӕм загътой, цӕмӕй йын йӕ ном цӕмӕй ма ферох уа, цӕмӕй йӕ ном фӕлтӕрӕй-фӕлтӕртӕм цӕуа, зоной йӕ, уый тыххӕй йыл йын цыртдзӕвӕн скӕнӕм дурӕй. Чидӕр загъта, на-а, мӕнӕ йын йӕ номыл исты ӕндӕр исты хох схонӕм, кӕнӕ та алы ныхас кодтой, адӕм куы рӕмбырд сты ныхасмӕ, уӕд. Уӕд иу зӕронд лӕг размӕ рацыди мӕ афтӕ зӕгъы, уӕдӕ ма йыл зарӕг саразӕм. Уыцы зарӕг та уыдзӕн хъӕбатырдзинадыл ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕудзӕн, адӕм ӕй зондзысты, кӕстӕртӕ йӕ зондзысты ӕмӕ йой-охыл сарӕзтой зарӕг. Мӕ афтӕмӕй ирон адӕммӕ уыцы ӕгъдау баззадис ӕмӕ чи фесгуыхы тохы быдыры кӕнӕ фӕллойы. хъазуатон тохы, иуыл зарӕг счындӕ вӕййы. Ӕмӕ уыдысты алы афон дӕр уыцы зарӕггӕнджытӕ, зарӕг-иу чи скодта, уыдон. Фӕнды мӕ зӕгъын, райдайӕн нӕ хистӕртӕй. Уыдон та сты адӕмы адӕмӕн бирӕ лӕггад чи фӕкодта, уӕлдайдӕр та ирон зарӕгӕн бирӕ чи фӕлӕггад кодта, уыдон нӕ хистӕртӕ, зӕгъӕм, хуымӕлӕггаг Кӕсӕбиты Митя, чырыстонхъӕуккаг Епо Гульчеты, уӕдӕ хъӕдгӕройнаг Хӕутаты Агуыбе. Иннӕ ахӕм Плиты Грис зарӕггӕнӕг уый хуызӕн зарӕг, ирон адӕмон зарӕг ничима акодта абоны онг. Уӕдӕ ӕрыдойнаг Дзугаты Барту цас фӕлӕггад кодта ирон адӕмон зарӕгӕн. Иннӕ ахӕм Кодойты Георги. Уӕдӕ Санахъоты Валодя, кӕцы куыста йӕ рӕстӕджы Радиоимӕ адӕмон хор куы уыдис, адӕмон зарджытӕ чи зарыди, ахӕм хор, уыдон бирӕ фӕкуыста ӕмӕ уый дӕр тынг рӕсугъд зарӕггӕнӕг уыдис, рӕсугъд хъӕлӕсы хицау. Уӕдӕ джызӕйлаг лӕппутӕ Моргуаты Эльбрус ӕмӕ Ӕлдаттаты Къоста сӕ дыууӕ дӕр нал сты, цы мӕрдтӕм бацыдысты, уым рухс дзӕнӕты бадӕнт. Уӕдӕ ма ногираг Кокойты Таймураз уый дӕр бирӕ лӕггад кӕны ирон адӕмон зарӕгӕн. Хуссар Ирыстоны та зындгонд зарӕггӕнӕг Джыккайты Аким, иннӕ ахӕм Дзаттиаты Анисим. Тынг бирӕ фӕллой фӕкодтой уыдон зарӕгӕн, ирон адӕмон зарӕгӕн. Ахӕм цаутӕ уыди, ӕмӕ, зӕгъӕм, кӕцыдӕр мыггаг сӕ минӕвары банымадтой, мӕнӕ йай хъӕбатыр, хъӕбатыр зарӕджы аккаг у. Фӕлӕ дзырдӕн, зӕгъӕм, адӕммӕ та афтӕ нӕ кӕсы. Фӕлӕ уӕддӕр заказ скодтой мӕ загътой фыссӕгӕн дӕр, кӕнӕ та музыкӕ чи фыссы, уыцы адӕймагӕн, о, хъӕбатырон зарӕг ма йыл скӕнут, зӕгъгӕ. Ахӕм цаутӕ вӕййы? Вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бӕлвырд нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ иу рӕстӕджы ӕз ам нӕ цардтӕн, Душанбейы цардтӕн бирӕ азты мӕ ом Бӕройты мӕнӕ Махар, йе фсымӕр, йӕ хистӕр ӕфсымӕр, уый Ну, хъазаг уыди, афтӕмӕй хынджылӕг кодта ӕмӕ дын афтӕ мах хъӕуы дӕр, дам, уыди, ну, Заманхъулы. Заманхъул ныхас кӕнынмӕ тынг ӕдыстыр. Ӕмӕ, дам, иу лӕг бацыди, уым дӕр уыди ахӕм лӕгтӕ, чи кодта зӕрсты, ахӕм. Ӕмӕ сӕм бацыди мӕ, дам, ма махыл дӕр скӕнут, мӕнӕ, дам, ме рдхордимӕ хорз цӕрӕм, ӕмӕ, дам, ма нын скӕнут зарӕг. Мӕнмӕ, дам, хорз иууылдӕр цӕрын, се ппӕт дӕр зарджытӕ кӕнӕм. Уый, дам, ахӕм хъӕбатырдзинад нӕу, мӕ дыл зарӕг скӕнӕм. Йе рдӕм йӕ кӕрӕдзи куы фӕнӕмиккат, йе, дам, исты фыдбылыз куы ракӕниккат, йе, дам, исты йе куы айхъуыса уӕ хъӕр, адӕм, адӕмы куы уӕд, дам, ыл скӕниккам зарӕг. Иугӕр Таджикистаны кой скодтай, Душанбейы цардтӕн, зӕгъгӕ, мах уыдонимӕ стӕм ӕмтуг адӕм, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн ис. Уыдонмӕ дӕр ахӕм жанр Нӕй, нӕй, нӕй. Хъӕбатыртӕ сӕм нӕй? Нӕ, ис сӕм, фӕлӕ цы зарсы, хъӕбатыр зарсы. Ердын уыдоны музыкӕйы тыххӕй зӕгъын. Мӕсхаг кӕм цардтӕн, уым радиойы куыстай ует заргӕ кодта. Мӕн иу хатт афтӕ зӕгъын, Сайфидин хуын ярӕппи зӕгъын, цавӕр музыкӕ уни, ӕрмӕстдӕр кӕунеттӕмӕ зӕгъын ницы хъӕуы. Мадам, ды не мбарыс мах музыкӕйы. Ау, куыд не мбарын, постоянно осет кӕнут, ра-ра-ра, дӕр дзы ницы ис. Мадам, ды не мбарыс, куыд ӕм ӕмбарыс, афтӕ нӕ дзурис. Так что алы адӕмыхаттӕн дӕр йӕхи музыкӕ. Ермана хъӕбатырты зарӕзт хай иу хатт зӕгъдзӕни, ӕз армийы куы уыдтӕн, уӕд бахаудтӕн ансамбль песни пляски советской армии за Кавказской войны куы Тбилиси. Мӕ ом лӕппутӕ фондзӕттӕ мын уыдыстӕм салдӕттытӕ мӕ бадӕм Украинӕгтӕ дӕр уыди, гуырдзиӕгтӕ. Мӕ афтӕ бадӕм, дам, алчидӕр, дам, йӕ национальный зарӕг акӕнӕд. Мӕ гуырдзы, конечно, уыдонӕн гуырдзыимӕ абарӕн ихи. Азард украинаг дӕр, украинский зарӕг, украинаг зарста кодта. Мӕнмӕ рцыди хъуыддагмӕ. Дын хъӕбатырты зарӕг сисынмӕ хъавын. Ме дыууӕ хатты загътон, йӕ райдиан. Цавӕр зарӕг уыд нал, фӕлӕ иууылдӕр зарджытӕ бӕрзондӕй нӕ райдайынц. Махмӕ хъӕбатыр зарджытӕ хёмӕй дӕр отличаться кӕнынц, что бӕрзонд зӕлтӕй райдайынц иуылдӕр. Цыма мӕн адӕймаг йӕ хоййонг не скодта, йӕ йӕ уды йӕ мӕ бӕрзондӕй хъӕрӕй райдайы зарын. Мӕ дын афтӕ украинаг, ай дам, все это дикая песня, дам. Цавӕр дикий, зӕгъы, махӕн адӕмон зарӕг у. Ери афтӕ у, куы не мбарӕм, куы нӕ хъуса, уӕд афтӕ. Германы ӕртӕккӕ фӕсивӕд иуӕй-иутӕм ӕппындӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Это говорит, уый дам не формат у. Цавӕр не формат у, уый дӕ фыдӕлтӕ йӕ дӕ фыдӕлты сфӕлдыстад, мӕ куыд у не формат. То нӕ йӕ хъусынц, мӕ йӕ куы нӕ хъусай, уӕд ын ницы мбары. Зарӕгӕн йӕ хъуыддаг афтӕ у, куы йӕ кӕнӕ йӕ радиойӕ хъуса, кӕнӕ йӕ телеуынадӕй хъуса, кӕнӕ йӕ чындзӕхсӕвты хъуса, кӕнӕ ну раздӕр суанг мӕнӕ проспект дӕр иу зардысты, мах уыд сты. Юрий, бахатыр, кӕмӕн афтӕ зӕгъыс, фӕсивӕд уыцы зарджытӕ нӕ хъӕуынц, зӕгъгӕ, Люда дӕр цыдӕр бафӕрсинаг уыди, гӕппӕй лӕууы. Фӕлӕ кӕд мыййаг, чи сӕ зары, хъуыддаг уыдон уый мидӕг ис. Мӕнӕ ӕртӕккӕй фӕсивӕд дӕр ис, мӕнӕ къона хорз лӕппутӕ архайынц ирон уыцы зарӕджы фӕдыл. Сӕ бон цас у, стӕй агурынц, зӕрсӕ дӕр агурынц. Иу хатт мӕм мӕ дӕр ӕрбадзырдта. Фӕлӕ уый хӕрзгыццыл у, Ирыстонӕн фӕдуйӕ мӕнӕ капля в море зӕгъынц. Ӕркуайд афтӕ мӕ хеуыдоны фӕзмгӕ куы ацӕуиккой мӕнӕ институтты, скъолаты. В основном институты. Мӕ скъолайы нырма адӕймаг ахӕм ӕмбарындзинад нӕма райсы. Цахӕм ӕмбарындзинад? Цахӕм ӕмбарындзинад хъуамӕ уа, цӕмӕй дӕ зӕрдӕ ӕхсайа хъӕбатырон зарджытӕм? Ермӕ бар куы уайд, уӕд ӕз мӕнӕ рӕвдауӕндӕтты программӕ дӕр бахӕссин ахӕм хъӕбатыр. Заргӕ ма кӕнӕд, фӕлӕ хъусгӕ кӕнӕд, хъусгӕ. Ба, дын ӕй скӕ пластинкӕ ме байхъусӕд. Ма сын гӕроззау нӕ уыдзӕн ахӕм кары сывӕллӕттӕн? На, сывӕллоны память цы тыхджын у, афтӕ иу взрослен дӕр нӕй. Стӕй сывӕллон фехъуса, он, он йӕ ӕвӕргӕ кӕны кӕмдӕр йӕ память ме рхъуыды кӕн уӕддӕр. Мӕ иуӕй куы скӕниккой, Германы скъолаты программӕты дӕр кӕд искуы иу фӕзына ирон йед, йед прямо программӕйы. Иу зарӕг, кӕнӕ, кӕнӕ та дзы ӕнӕхъӕн мӕй дӕргъы иу дӕр нӕ вӕййы. Мӕ раст куыд у, кӕд ӕмӕ мах Ирыстон стӕм, мӕ нӕ фӕнды нӕ фӕсивӕд ирӕттӕ уой, мӕ сӕ уд сӕ удыхъӕд ӕмӕ сӕ удысконд ирон уа, уый тыххӕй ной дӕр хъӕуы, уый йӕ хотых у ӕндӕр зарӕг. Мӕ гыццылӕй йӕ куы нӕ райса, куы нӕ йӕ хъуса, уӕд ӕй кӕцӕй хъуамӕ райса? Юрий, ма хатт гӕнӕнимӕ бӕрнон адӕймӕгтӕн сӕ сӕр у не рцахсӕм ӕмӕ ма иу дӕр бакӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уым хъӕуы сымах хъӕппӕрис, культурӕйы кусджыты хъӕппӕрис. Ӕмӕ уым та уӕд бӕрӕг уыдзӕни, равзардзысты, бахӕсдзысты пъланмӕ ӕви нӕ? Уый дӕр, фӕлӕ Ерманы рӕсугъдтӕй бӕрнон кусджытӕ, бӕрнон кусӕгӕн йӕ уды, йӕ зӕрдӕйы куы нӕ уа се схонӕм зарӕджы, уарзондзинад, уӕд ӕй иннӕтӕм дӕр нӕ уадзы. Уый рохуаты вӕййы, ник хъуыды дӕр ӕй никуы ркӕндзӕн, хъӕугӕ дӕр ӕй ницӕмӕн кӕны. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн дӕр имӕ сӕ нал ӕвдӕлы хъуыддӕгтӕм. Сӕ сӕр сӕ кой сси тӕккӕ зын цард у. Сӕ сӕр сӕ кой сси мӕ дзы нал хъӕуы музыкӕ дӕр. Уый нал ӕмӕ хӕссынц. Адӕмыхатмӕ хъӕбатырон зарӕг куы уа, уӕд уыцы адӕмыхатты цы ис, цавӕр ӕууӕлтыл дзурӕг у, уый? Хъӕбатырты ирон адӕммӕ куыд равзӕрди, стӕй цӕй тыххӕй равзӕрди, уый мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕгъдзӕн афтӕ. Ирон адӕм бахаудысты историйы тынг зын уавӕрты, тынг мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, тыххӕй та ӕрвыстысты царды мидӕг. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ-иу куы амарди лӕг, дарӕг, бинонты дарӕг, уӕд ыл сылгоймӕгтӕ дӕр хъарӕг кодтой. Лӕг та лӕг хъарӕггӕнӕг нӕ зоны, фӕлӕ-иу куыдта, кӕнӕ та мӕнӕ зарӕг куыд райдайы тынг бӕрзондӕй, афтӕ иу ну, хъӕрӕй схонын, не схонын, йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ уыдысты тынг бӕрзонд. Мӕ хёрдыгӕй равзӕрдысты мӕ гӕсгӕ нӕ хъӕбатырты зарджытӕ. Кӕд бынтон афтӕ нӕ, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыды дзы кӕмдӕр гыццыл цыдӕр кӕны. Хер иннӕ адӕмтӕн дӕр афтӕ зарӕг йӕхуыдтӕг куыд хъуамӕ райгуыра, куы нӕ йын уа уавӕр, куы нӕ йын уа цы кӕуылӕй кӕнынц, цы хъуыддагӕй, уыдон куы нӕ уӕд куыд хъуамӕ равзӕра зарӕг? Ӕнӕмӕнгӕй дзы хъуамӕ зӕрдӕйы тӕгтӕ ӕвнӕлд ӕрцӕуой, цӕмӕй зарӕг сывзӕра. Уый Сырдонӕй ма баззади, нӕ? Фӕлӕ, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, адӕмы характеры ӕмӕ миддунейы, нацийы миддунейы ӕвӕрд куы уа хъӕбатырдзинад ӕмӕ сгуыхтдзинӕдтӕм тырнындзинад, уӕд уый дӕр уый аххосӕй сывзӕрди хъӕбатырон зарӕг. Афтӕ, раст зӕгъыс. Ирон адӕм афтӕ сӕ хонынц, иууылдӕр уыдысты хӕстон адӕм кӕддӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр баззади сӕ удыхъӕды. Мӕ Эросы уыцы уыдоны фӕстӕ, ну, афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, фӕлӕ дзы уый цыдӕр стъӕлфӕн ныууагъта уый дӕр уыцы нӕ миддунейы. Мӕ дзы уый фӕстӕ лӕг-иу куы фесгуыхти, уӕд рӕстӕг мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр кодтой йӕ зарӕг. Уый уыди ӕстайӕм азты ӕмӕ зындгонд композитор, ирон композитор Царионты Резван, уый йӕ алыфарс ӕрӕмбырд кодта нӕлгоймӕгтӕй хор ӕмӕ ӕрмӕстдӕр зарыдысты, куыстой ирон адӕмон зарӕгыл. Ӕмӕ йӕ къорды ном та уыдис Чепена. Чи мӕм хъусы хистӕр фӕлтӕрӕй, уыдон йӕ ӕрхъуыды кӕндзысты. Уыцы хор Чепена, зӕгъгӕ, ӕмӕ тынг бирӕ зарджытӕ ныффыстой уыдон. Абон дӕр эфиры вӕййынц арӕх ирон радиойы. Иннӕмӕй та мӕ зӕгъын фӕнды уый, иуахӕмы Дзанайты Микъала, зӕгъгӕ, ирон зарӕгӕн бирӕ чи фӕлӕггад кодта, уый мӕм ӕрбацыди радиомӕ ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ мӕ зӕрды ис лӕппутӕй ӕрӕмбырд кӕнын иу цалдӕры ӕмӕ ирон зарджытӕ кӕнӕм, кӕндзыстӕм, ахуыр кӕндзыстӕм ӕмӕ мӕнӕ ныффысс. Мӕ зӕгъын, уӕ хорзӕхӕй, ӕгайтма уӕ фӕнды. Афтӕмӕй иу цалдӕр боны фӕстӕ ӕрбацыдысты лӕппутӕ. Мӕ сӕм кӕсын ӕмӕ цӕй лӕппутӕ. 60 азы уымӕй уӕлдӕр кӕуыл цыдис, ахӕм лӕппутӕ уыдысты. Уыдон иу цалдӕрӕй, иу авд уыдысты афтӕ. Ӕмӕ зарджытӕ репетици кодтой студийы. Стӕй сӕм Дзанайты Ольгӕ чи у, уый дӕр сӕм йӕ хъус фӕдардта ӕмӕ сӕ ӕрлӕгъзытӕ кодта, ома зарӕг цӕмӕй рӕсугъддӕр зына, уый. Ӕмӕ афтӕмӕй иу къорд зарӕджы ныффыстам. Къорды ном та схуыдтой сӕхӕдӕг Нарон, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ уыцырдыгон уыдис Никъала йӕхӕдӕг ӕмӕ тынг адӕмон зӕронд зарджытӕ фӕфыстой, уӕд. Юрий бахатыр кӕ, хъусын дӕм ӕмӕ иу хъуыды ӕнцад нӕ уадзы, цух нӕ уадзы. Хъӕбатырон зарӕгӕн ахсджиагдӕр цы у? Музыкалон фӕлыст ӕви уӕддӕр хъӕлӕс? Ну, хъӕлӕс вторично. Куы нӕ уа, музыкоты хъӕлӕс та кӕндзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, фыццагдӕр кӕй зӕрдӕйы рахиза, цымӕ чи ныффысса, уый фыццагдӕр. Дыккаг та уже бавналы зарӕггӕнӕг. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ Аланты кой скодтай, ӕмӕ уыдонмӕ куы нӕ уыдис оркестртӕ, ома оркестр заргӕ кодтой. Заргӕ кодтой, афтӕ нӕ зӕгъыс, хъӕлӕстӕм дыккаг бынат ахсы. Уӕд Алантӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр хъӕлӕсы раджы сӕ... Не, уӕддӕр, уӕддӕр зарӕг райгуыры зӕрдӕйы. Зӕрдӕйы куы нӕ райгуыра. Уӕд ӕй хъӕлӕс дӕр куыд хъуамӕ зара. Стӕй ахӕм йеддӕр раздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дих нӕ кодтой композитор ӕмӕ афтӕ уыди. Заргӕ чи кодта, фысгӕ дӕр уый кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уыди. Зарӕггӕнӕг йӕхуыдтӕг уыди композитор дӕр, заргӕ дӕр ӕй кодта. Юрий, цӕмӕ дӕ кӕнын, цы къуыммӕ дӕ куыд фӕзӕгъынц бахатыр кӕтӕрын, уый дын ныртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн. Кӕд ныртӕккӕ абоны царды не хсӕн уыцы адӕм нал ис ӕмӕ хъӕбатырты зарджытӕ фысгӕ дӕр чи ныккӕна ӕмӕ сӕ заргӕ дӕр чи акӕна, ӕмӕ ныртӕккӕ фӕстӕмӕ кӕсакӕс кӕнӕм, мӕнӕ уыцы зарӕг уыди, уӕд ӕй ныффыстой, мӕнӕ уыцы мелоди дӕр уӕд ӕмӕ уӕд фыст ӕрцыдис, абон уӕдтӕ кӕм сты, хъӕбатыртӕ нал и. Уый дӕр дзы ис. Ну, ам ӕвӕццӕгӕн иумӕ сӕ иумӕйагӕй куы райсай, уыдон иууылдӕр сты. Дӕрдтыл дзуринаг у, нӕ? О, зарӕггӕнджытӕ куыннӕ ирон адӕм тынг курдиатджын адӕм сты. Фӕлӕ сӕ курдиат кӕцыдӕм фӕуыдзӕн бӕрӕг нӕй. Мӕнӕ дын йӕ Калоты Виталий сравдыста. Равдыста лӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ лӕгдзинад равдыста, уымӕн ӕмӕ херам иутӕ хонынц марӕг. Цавӕр марӕг? Уый ацыд ӕмӕ йӕ бинонты ныццагътой кӕйдӕр фӕрцы, ну, кӕйдӕр аххосӕй. Мӕ базыд ӕмӕ уӕддӕр ирон лӕг куыд уыди, афтӕ Мӕ фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ Юрий Маргӕ дӕр ӕй нӕ кодта, фӕлӕ марынвӕндӕй нӕ кодта. На, Уыйтимӕ уыцы лӕг йӕхи афтӕ равдыста ӕмӕ ацу, то есть дом мӕнӕн ницы сты. Ма мын та куыннӕ стӕм йӕ бинонтӕ. Кавказы Кавказаг туграфыхти, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Между прочим, уыцы Калоты Виталий лӕз ныффыстон зарӕг хъӕбатырты зарӕг. Ме заргӕ дӕр кӕнӕм, кӕд нын фадат искуы радтат, уӕд ӕй азардзыстӕм. Йӕхӕдӕг ӕй фехъуыста? О, иу ран чындзӕхсӕвы зарыдыстӕм. Мӕй дӕр уым уыди, мӕн чидӕр автортӕ дам бады. Мӕ ӕмбӕлдзыстӕм. Скромный адӕймаг уый дӕр ма мӕ хъӕуы цӕй зарӕг, цӕй Фӕлӕ мах ныццӕлхъ ластам, азардыстӕм, ӕмӕ дӕ нӕ йӕ цӕссыг дӕр калдысты. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Цӕмӕ дӕ фӕрсын, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ Калоты Виталийыл дӕр ныхас иу гыццыл иуырдӕм хизы, иннӕрдӕм, фӕлӕ цыдӕр кинонывтӕ йыл истой, цавӕрдӕр программӕтӕ йыл кодтой, ӕмӕ-иу афтӕ загъта, йӕ зӕрдӕмӕ-иу бынтон тынг нӕ фӕцыдысты, уымӕн ӕмӕ-иу дзы цы нӕ уыди, ахӕм хабӕрттӕ дӕр-иу бафтыдтой, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, шоу, зӕгъгӕ, дзы саразӕм, уыцы нысан. Мӕнӕ уый ахӕм скромный адӕймаг уон, Иремӕ уӕд рӕстӕг афтӕ бӕлвырд нӕ зонын, уӕд ӕй федтон, ӕндӕр уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон, фӕлӕ йӕ куыд мӕхимӕ куыд дардта йӕхи, мӕнмӕ афтӕ фӕкаст, тынг скромный адӕймаг кӕй у. То есть зарӕджы аккаг нӕ дӕн, цӕмӕ мӕ исут ламатеттӕ. Юрий, ма дын зӕгъӕм, дӕхиуыл зарӕг кӕнинаг исчи у, уӕд та йӕм цы цӕстӕй Мӕхиуыл ничи скӕндзӕн. Цӕмӕй дӕм, цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы? Нӕ, ӕз зарӕджы аккаг нӕ. Зарӕгӕн хъӕуы бирӕ цыдӕртӕ. Ерӕз цӕргӕ дӕр бирӕ фӕкодтон, фӕлӕ ахӕм хъуыддаг стыр хъуыддагӕн ницы сарӕзтон, зарӕг скӕнон. Юрий, дӕхӕдӕг хӕдзары, дзырдӕн зӕгъӕм, къорды куы нӕ уай, фӕлӕ хӕдзары фӕзарыс? На, Ратырой мӕ хӕдзарӕй. Мадам уый фӕцӕуы. Фӕлӕу, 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 Люда, ацы ран ацы уыцы дзырдмӕ мӕ фӕнды гыццыл бӕлвырддӕрӕй аздӕхын. Цӕмӕ цӕмӕ дӕ ратӕрдзысты? Нӕ уарзынц хӕдзары? Хъӕр кӕндзысты. Ага, федтай? Ома хъӕбатыр у зарджытӕ хъӕрӕй зарын хъӕуы. Хъӕрӕй знӕу. Мӕ ер мӕ бинонты рӕстӕг иу дӕр сӕ музыкӕйы здӕхт нӕу. Хъӕбатырон зарӕг раздӕр-иу чындзӕхсӕвты зарыдысты. Германы ӕз ахуыр кодтон музыкальный училище, уый уыди 61 63 годы. Уӕд проспектмӕ рацыдыстӕм изӕрыгон. Мӕ ӕрбадтыстӕм бандӕттыл мӕ зардыстӕм. Мӕ леорӕмбырд зарын чи зыдта, уыдон. Мӕ иу ссӕдзгӕйттӕ байстам, уыдон куы ныхъхъӕр кӕной. Мӕ иу милиционер ӕрбацыд. Цӕуыл хъӕр кӕнут? Ӕмӕ зӕгъӕм, Юрий, ныртӕккӕ уыцы фӕлтӕрддзинадӕй куы спайда кӕниккат, уӕд мӕм гӕсгӕ ныр дӕр сфидауид. Мӕ дӕр сахсой. Цӕмӕ дӕ ахсынц? Нӕ уадзынц не зарын. Куыннӕ? Нӕ, нӕ, уынджы, уымы уынджы хер нал цӕуы ӕртӕккӕ, раздӕр цыди. Ӕмӕ дзы ныр дӕр чи дзы гитарӕйы цӕгъды, чи дзы заргӕ кӕны, фӕлӕ цавӕр зарджытӕ, уый дыккаг хъуыддаг у. Ну, хъӕбатырты зарӕг ӕгӕр хъӕр кӕнынц. Алы районы дӕр ис хъайтары зарджыты къордтӕ, иугӕйттӕ нӕ, дыгӕйттӕ. Йӕ зӕгъӕм, абон Алагиры ис иу ахӕм къорд нӕ. Фӕлӕ архайын, цӕмӕй ногӕй фӕзына ахӕм коллектив дӕр. Дарддӕр Цыколайы цыппар къорд ис ахӕмтӕ коллективты. Заргӕ чи кӕны, уыдон. Рахизфарс районы дӕр дыууӕ коллективы, зӕгъӕм, горӕтгӕрон районы дӕр дыууӕ коллективы, ӕртӕ коллективы. Ахӕмтӕ ис, мын чи райдыдта, зӕгъӕм, нӕ, ахӕмтӕ дӕр ис. Фӕлӕ ам йӕ ныхас цӕй мидӕг у? Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, чи зоны, хорз у къордтӕ-къордтӕ, фӕлӕ уыцы къордтӕ куы нӕ уой профессионалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ раст ӕвӕрд, уӕд уый та фылдӕр фыдбылыз ӕрхӕсдзӕни. Ӕмӕ ӕртӕккӕ абоны бон ӕрмӕстдӕр иу ахӕм хабар ис, саразӕн кӕмӕн ис, ӕнӕмӕнг кӕй саразын хъӕуы, уый разамонджыты. Искуы исты районы ног коллектив куы фӕзыны, уӕд фыццаджыдӕр махмӕ ӕрбадзурынц, ӕмӕ махӕн нӕ бон цы у? Фыццаджыдӕр методикон ӕгъдауӕй сын бацамонӕм, цавӕр зарджытӕ зарын хъӕуы, уый. Дыккаджы нотӕтӕ дӕр ссарӕм. Ӕртыккаджы сын уынаффӕ кӕнӕм, абоны боны цавӕр зарджытӕ сты хуыздӕр, цӕмӕй сӕ сахуыр кӕной, уый тыххӕй. Юрий, иугӕр бавнӕлдтам уыцы темӕмӕ ӕмӕ амонгӕ кӕныс зарджытӕ къордӕн, уӕд фысгӕ кӕныс, уӕд бӕлвырддӕр ма ныхас кӕнӕм. Абон дзурӕм мах зарӕджы уавӕрыл, стӕй зарӕггӕнджыты къордты уавӕрыл дӕр. Куыд дӕм кӕсы, Ирыстоны хъӕбатырон зарджыты къордты уавӕр куыд у? Куыд у, куы зӕгъай, уӕд у ӕвзӕр. Цӕмӕн? Хер кӕмӕ хауы уыцы хъуыддаг? Мӕнӕ иу хатт мӕ ӕз ӕмбӕрнон куыст. Куыст цӕстдар сӕм нӕй. Хер ӕз дзы кӕй зонын? Хер мӕнӕ мӕхуыдтӕг скуыстон фондз мины фыстой. Мӕ фондз мины фӕндаггаг дӕр нӕ уыд. Просто ӕфсӕрмӕй цыдтӕн. Ӕртӕ Уый искуыдӕм нӕ цӕуын хъуыди? Джызӕлмӕ. Мам нӕ сӕрна. Мӕ загътон, кӕд нӕ фылдӕр кӕн. Стӕй уым афтӕ уыди. Алы клубӕн дӕр единицӕтӕ уыди фӕндырдзӕгъдӕгӕн, кафӕгӕн, даулистӕн, хормейстерӕн. Мӕ сӕ куыддӕртӕ куы аппӕрстой, цы нал дзы уыди, мӕнӕ куы фехӕлди бӕстӕ, уӕд сӕ выкинули, сняли, мӕ дзы нал уыди. Мӕ сӕ сельсоветы кой баппӕрстой. Мэр сельсовет фехсай. Фӕлӕ омӕ уӕд ды кӕй номӕй ныццыдтӕ, цы хуындис? Сельсовет мын фыстой. Нӕ, дӕ куысты бынат цы хуындис, цы кусӕг уыдтӕ, уӕд кӕд уыцы дӕсныйӕдтӕ нал Хормейстер, ка хормейстер, фӕлӕ фидгӕ ницы кодтой ме. Ӕз ма цыдаин, адӕм дзы куы, фӕлӕ нал, нӕ зонер ӕхсӕзӕй амардысты за короткий срок мӕ группе, мӕ ӕрыгӕттӕ дзы ничи уыд. Майыр ома афтӕ уайы ма Джызӕлы хъӕбатырон зарӕггӕнджыты къорд нал и? Афтӕ зӕгъӕн имӕ нал и. Нал и дӕр хер куы бахъӕуа, зӕни нӕ кӕнӕм репетици Фӕлӕ куы бахъӕуа, адӕм бадзур растмӕ, растмӕ зӕгъын уайтагъддӕр цӕттӕ. Зӕгъӕм, репетицитӕ нӕ кӕнут ӕмӕ кӕрӕдзи бамбарут? Уӕдӕ куыннӕ, хер бирӕ рӕстӕг чи фӕзарыди, уымӕн бахъырнын дӕр диссаг нӕу, стӕй зарӕг куы зона, уӕддӕр ӕй азардзӕни. Ӕртӕккӕ нал ис къордтӕ фыццагдӕр цӕй аххосӕй. Мызд сын нӕй, мызд сын нӕ фидынц. Дыккаг та цӕуыл къуыхцы кӕнынц, уый чи амона, уый дӕр нал и. Иугай афтӕ цӕуынц, ӕмӕ сӕ фӕстӕ никӕй ныууадзынц, фӕлтӕр лӕмӕгъ кӕны. Йӕ фылдӕр ӕмбис у хицауадӕй аразгӕ. Йе рма мӕнӕ махмӕ дзы цы хауы, уый кӕнӕм, мах архайӕм кӕстӕртӕм, дзурӕм, ӕрбалӕуут хорзӕхӕй. Нӕ йын ныууадзӕн, уый нӕ фыдӕлтӕ нусгай кӕй фӕкодтой мӕ, кӕй фӕрыстой мӕ, кӕй фӕхастой афтӕ размӕ, уыцы зарджытӕ. Разамонӕг нын йӕ бынат нал и, уый Джызӕлы къорды бынат ын мызд куы нӕ фидой лӕгӕн йӕ бынаты, уӕд уый уым уӕлдай адӕймаг у, афтӕ нымайгӕ у. Мӕ ролыл архайӕм, цӕмӕй уыцы бынаты мызд скӕной. Ӕмӕ зӕгъӕм, Юрий, йе фӕсивӕды хсӕн искӕй бацагуырдтат цӕмӕй уӕ къорд сног кӕнат ӕмӕ дзы ног чидӕртӕ фӕзына, ахӕм куыст? Бӕргӕ куы уаид, уый цал-мӕ хатты загътон директорӕн дӕр, ацӕут ма скъолатӕ Джызӕлы ӕртӕй. Мӕ ма ныффыссут хотя бы объявление, что афтӕ афтӕ ӕрйед кӕнӕм къорд аразӕм. Кӕд ӕй скъолаты дӕр нӕ зонынц, сымахмӕ ахӕм фӕндтӕ ис ӕмӕ ӕмӕ цы зӕгъы директор уыцы хъуыддагӕн? Ныццӕн мӕ дам ничи цӕуы. Мӕ ничи цӕуы, мӕ ничи цӕуы. Мӕн рацбацгӕн мӕн уыйас мӕ бон нӕу зилон скъолаты. Фӕлӕ куы рбакӕниккой, допустим, мӕнӕ сывӕллӕтты сахуыр сӕ кӕзӕгӕ. Конечно. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕн бынтон уый нӕ уырны, мӕ фӕсивӕды нӕ фӕнды хъӕбатырон адӕмон зарджытӕ кӕнын уыцы хъуыддаг. Нӕ йӕ хъусынц, нӕ куы нӕ хъусӕд, куыд хъуамӕ тырна. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны. Зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны, куыд хъуамӕ тырна. Цӕмӕй зӕгъын, Юрий, хӕрзӕрӕджы афӕдзы кӕрон, ивгъуыд азы кӕрон, мӕ цӕст фӕхӕцыди социалон хызты ахӕм хъусынгӕнинагыл иу дӕр ӕвдыстон. Чермены хъӕуы расидтысты ӕмӕ йӕ сӕ сыфы ныммыхуыр кодтой, зӕгъгӕ дзы бынӕттон клубы гом кӕнынц хъӕбатырон зарӕггӕнджыты къорд. Ӕмӕ адӕм цинӕй мардысты, уым комментаритӕ дӕр фыстой, кӕдӕй-уӕдӕй рагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уымӕй размӕ дӕр дзы кӕддӕр уыди, фӕлӕ дзы бирӕ азты уыцы къорд нал уыди. Алагиры районӕй дӕр ма дзы чидӕр ныффыста, мӕнӕ цы хорз у, мах дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, Алагир дӕр куы байгом уаид ӕмӕ цин кӕнынц. Раци рабоны ма дзы иу зарӕггӕнджыты къорд дӕр нӕ райгом и. Ӕмӕ уымӕ фӕсивӕд ӕмбырд кодтой уыцы къорд сӕхӕдӕг. Ома уыдоны фӕнди, фӕнды сымбырд кӕнын ӕмӕ апарахат кӕнын хъӕбатырон зарӕг. Ер иугӕр уым фӕнды, Алагиры фӕнды, уӕд иннӕ рӕтты ма фӕнда фӕсивӕды бирӕ нӕ уыдзысты. Люда, мӕнӕ иугӕр фӕсивӕды кой кӕнӕм, уӕд мӕнӕ нӕхи хсӕн цы лӕппу кусы, Хуадонты Мӕхӕмӕт, уый дӕр дӕм цы цауд кӕсы? Ниппындӕр ницы, уый дӕр зарӕггӕнӕг ӕмӕ йын тынг хорз ӕнтысы. Ам никуы и цымӕ? Ис дызӕлдӕр ахӕмтӕ ис ӕрыгӕттӕ. Фӕлӕ нӕ цӕуынц. Куы нӕ рбацӕуай, уӕд кӕм сахуыр кӕна, йӕ фӕдыл хъуамӕ ацӕуа лӕг. Куы рбамбырдаиккой, Ма кӕд миййаг сӕ фӕдыл ацӕуын хъӕуы, Юрий, кӕд миййаг нӕ уӕндынц, кӕд миййаг ӕфсӕрмы кӕнынц, кӕд, фӕлӕ сӕ кӕд бацагурын хъӕуы, рауай ма мӕнӕ ёсымӕ ёсы рӕстӕгмӕ, ӕмӕ дӕм йе хъусгӕ бакӕнӕм, йе дын цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ раттӕм. Хъӕуы, хъӕуы. Ӕз дӕр не рбацӕуин мӕхӕдӕг. Ӕз дӕр не рбацӕуин мӕхӕдӕг, уымӕн мӕм куы нӕ зонон, чидӕр мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕ кӕйдӕр хъӕумӕ курдиат, уӕд ӕз дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ бадин ӕмӕ. Афтӕ у, афтӕ у. Ӕрдӕбон афтӕ загъта Юрий ӕмӕ хъуамӕ парахат кӕна хъӕбатырон зарӕг радиойы дӕр, телеуынынады дӕр. Мах бафарстам радиойы кусӕг Налдыхъуаты Зӕлинӕйы, уый архайы радиомӕ хъусджытимӕ. Цымӕ куыд арӕх дзурынц ныртӕккӕ та радиомӕ хъусджытӕ ӕмӕ куыд арӕх сӕ курдиат бахӕссынц, сӕвӕрут ма нын хъӕбатырон зарджытӕ, зӕгъгӕ. Уымӕй бафарстам мах Зӕлинӕйӕн йӕхи ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ радио Алани кусын куы райдыдта, уӕдӕй абонмӕ ӕдзухӕй дӕр сӕ иу хуызӕн фӕкурынц, уымӕн ӕмӕ сӕм уарзондзинад нӕдӕр фылдӕр кӕны, нӕдӕр къаддӕр кӕны. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Ирыстоны фыццаг президент Калашты Ӕхсарбег бындур кӕмӕн сӕвӕрдта, уыцы Цӕгат Кавказы культурӕйы фонды фӕрцы студимӕ паддзахадон телерадиокомпани Алани радиойы хӕдзары хӕзнадонӕй хицӕн зарӕггӕнджытӕ, зӕгъӕм, Годжысаты Исахъ, Суанты Ким, студимӕ бирӕ ӕндӕр аивады кусджытӕн сӕ зарджытӕ рауагътой дисктӕ ӕмӕ уыдон сты дуканиты тӕрхӕджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма хицӕнӕй уагъд ӕрцыдысты Кӕсӕбиты Митя Хуымӕллӕджы нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къордимӕ кӕй кодта, уыцы зарджытӕ дӕр. Уӕдӕ радиойы арфӕты рӕстӕджы дӕр адӕмы фӕфӕнды арӕх, цӕмӕй сӕ арфӕтӕм бафтауой хъӕбатыртыл зарджытӕ. Арӕхдӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыдон вӕййынц Мысыкаты Сосланы зарӕг, ӕппӕтӕй арӕхдӕр та уый у Хазбийы зарӕг. Немӕ ма абон хъуамӕ бадтаид иу ӕрыгон минӕвар, дӕр хъӕбатырон зарджытӕм ӕмхиц чи у, ахӕм Цӕлыччы культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Музаты Руслан. Цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ бон ӕрбацӕуын нӕ баци, фӕлӕ нын цымыдисаг цӕмӕ уыдаид йемӕ аныхас кӕнын. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Цӕлыччы Руслан йӕхӕдӕг ӕмбырд кӕны фӕсивӕды ӕмӕ зарынц адӕмон хъӕбатырон зарджытӕ. Ер уый дӕр ма дӕнцӕг фӕсивӕд уыцы хъуыддагмӕ ӕмхиц кӕй сты, йе уымӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын уыдонӕн дӕр стыр ӕхцатӕ ничи фиды. Фӕлӕ стыр ӕхцатӕ уӕвгӕ бакусӕн дӕр нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаджы, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр дӕ... Зарӕджы Еревурсы статус ӕрхауди мӕргътӕ низы плинтусы. Я имею в виду героический зарст, хизан хъӕбатырты зарст. Цӕмӕн ӕмӕ руагътой афтӕ бынмӕ, куы нӕ цӕуа адӕм астӕумӕ, ме куы нӕ хъусӕд, бынмӕ бынмӕ цӕуы зарӕг. Ӕмӕ уд нӕ фесӕфдзӕн бынтондӕр? Фесӕфдзӕн, уымӕй дӕр тӕссаг. Ӕмӕ зӕгъӕм, цас рӕстӕг ма йын дӕттыс Юри йӕ фесӕфыны онг? дӕр афтӕ. Цӕу бахизӕд, фӕлӕ. Бынтон афтӕ резко дӕр куыд хъуамӕ зӕгъӕм. Нырма цӕрдзӕни, цалынмӕ ма иу зарӕггӕнӕг уа, уӕдмӕ. Фӕлӕ бынтон нӕ фесӕфдзӕни, куыд хъуамӕ зӕгъон, уымӕн мӕ фыстытӕ сты алы рӕтты, дискытыл дӕр бирӕ фыстытӕ. Ӕмӕ фыстытӕ дӕр рыджы бын куы фӕуой ӕмӕ сӕм бавналын куы нал уа, уӕд кӕй хъӕуынц? Ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм. Ӕртӕккӕ йӕм куы нӕ аздӕхӕм не ргом зарӕгмӕ, ме парахат куы нӕ кӕнӕм, уӕд фесӕфдзӕн. Гер мӕнӕ йӕ ахадындзинад куыд у, хъӕбатырты зарӕг даже мӕнӕ ирон адӕм курдиатджын адӕм сты, уый зонут, композитортӕ дӕр дзы куыннӕ уыди. Уыди дзы стӕй хердӕр, фӕлӕ кӕдзыдӕм хӕцынц, уый бӕрӕг нӕй. Иууылдӕр сӕ Хуыцауӕй дыл скодта мӕнӕ лирикон зарджытыл. Ну, стӕй ма иу хъуыддаг афтӕ сӕм и. Иууылдӕр ныхилынц нӕ сыхӕгты фольклормӕ. Мӕ уырдыгӕй цыдӕртӕ исынц, мӕ сӕ афтӕм хӕццӕ кӕнынц. Уый дӕр ницӕмӕн хъӕуы. Кӕдӕм дӕхи, дӕхи фольклоры куыст, кӕд дӕхи йӕ дуэт ӕмӕ иннӕтимӕ дӕ скъуыддзаг. Хорз музыкант кӕнӕ курдиатджын музыкант композиторы хъуыддагыл куы ацӕуа, мӕ бӕрзонд куы схиза, допустим, йӕ курдиаты руаджы, уӕд цӕмӕй ныффысса уацмыс, уый тыххӕй хъуамӕ йӕ уды уа Осет хъӕбатырты зарджытӕ ирон, ирон музыкӕ йӕм куы нӕ уа йӕ мидӕгӕй, уӕд куыд хъуамӕ ныффысса ирон музыкӕ? Мӕнӕ ма райсӕм Плиты Христофор. Сыгъдӕг ирон музыкӕ йӕ симфони, симфонический дӕр, йӕ опереттӕ дӕр иууылдӕр сты сыгъдӕг ирон. Ӕлборты Феликс. Сыгъдӕг ирон музыкӕ, уый дӕр иу ранмӕ дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, иу нотӕ дӕр хайад у, кӕцыдӕр исчи сыгъдӕг иронӕй. Уый ууыл дзурӕг у, что сӕ цард-цӕрӕнбон хъуыстой мӕ, ну, афтӕ зӕгъӕн ис, змӕлдыс постоянно ирон музыкӕимӕ. Юрий, мӕнӕ цы композиторты ранымадтай, уыдон иууылдӕр сӕ рӕстӕджы куы фыстой, уӕд ӕй зыдтой, хъусӕг сӕм ис, уый. Фӕлӕ мӕнӕ ныр кӕй агурыс, зӕгъгӕ, нӕй нӕм ног нӕмттӕ, зӕгъгӕ, афтӕ мӕм кӕсы, цыма ӕрмӕст хъӕбатыр, стӕй уӕвгӕ ӕрмӕст хъӕбатырон зарджытӕ нӕ, фӕлӕ цыфӕнды ирон зарджытӕ дӕр куы фысса, уӕддӕр дзы йӕхицӕн цыма ном нал скӕндзӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Уымӕн ӕмӕ кӕмӕн фыссы, уый бӕрӕг нал ис. Хъусӕг ӕм куы нӕ уа, уӕд ӕй зонгӕ дӕр ничи бакӕндзӕн, ӕмӕ йын аргъ дӕр ничи скӕндзӕн рӕстӕджы цыдимӕ. Ӕмӕ кӕд уымӕй дӕр тӕрсынц, ома фӕлтау мӕнӕ нысхаг адӕмыхӕттыты мелодитыл истытӕ дзӕнг-дзӕнг кӕнон ӕмӕ истытӕ фыссон, ӕмӕ истытӕ зарон, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый кадджындӕр уыдзӕни нӕхи хсӕн. Ам куыд Эросы концерттӕй цӕрынц, зарӕггӕнӕг дӕр уый йӕ професси, ӕндӕр ӕм ницы. Строитель нӕу низ, йӕ хъуыддӕгтӕ ницы. Зоны зарын ӕмӕ дзы пайда кӕны. Ӕмӕ йын куыд ӕнцондӕр у, куыд хуыздӕр ацӕудзӕн адӕм астӕумӕ, афтӕ архайы концертты. Афтӕ зӕгъинаг дӕм сфӕлдыстадон адӕймаг цӕуы адӕмы фӕдыл, Иууылдӕр цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕ балхӕна. Иууылдӕр у пирӕйдзӕф коммерци. Ӕхцай. Мӕздӕр уый зӕгъын. Ома, ома фидгӕ цӕмӕн кӕнынц ӕмӕ чи кӕны, сфӕлдыстадон адӕймаг, зарӕджы автор цӕуы уый фӕдыл. Раст дӕ бамбӕрстон? Ӕмӕ кӕд мыййаг хъуамӕ иннӕрдӕм уа, кӕд мыййаг уыцы сфӕлдыстадон кусӕг адӕмы зондахастыл ахада ӕмӕ сӕ афтӕ араза, цӕмӕй фидӕны цы фехъуыстой, уый сӕ рох ма кӕна ӕмӕ дарддӕр иннӕ фӕлтӕртӕм дӕттой? Ма, ма нӕ зон, куыд ӕз ӕй зонын, что иууылдӕр фыссынц ӕмӕ зарынц ӕхца бакусой уый тыххӕй. Фыссыны, фыссыны тыххӕй, фыссыны тыххӕй не, ма фыссынц, алчидӕр сӕ фыссы. Ӕмӕ цы уавӕр сты уыцы зарджытӕ, уый зоныс, нӕ? Фӕндырӕй дӕр цӕгъды певец дӕр у, композитор дӕр у, поэт дӕр у. Иууылдӕр цыппар иу, иу лӕджы. Рӕсугъд Юрий иуӕй хатт иу искӕцы зарӕджы ӕмдзӕвгӕ ныхӕстӕм куы байхъусын, уӕд мӕ фӕфӕнды уыцы текст райсын ӕмӕ афтӕ средакци кӕнин ӕмӕ дзы ӕвӕццӕгӕн ницуал аззаид. Иу лӕг... Мӕнӕ нӕхи хсӕн куыд фӕзӕгъӕм, ӕрдӕрӕн ма кӕ уыцы текст, зӕгъгӕ, афтӕ. Афтӕ сты мӕ ерӕ ахӕм хъуыддаджы куыд хъуамӕ равзара исты мӕнӕ куыд тынг чи ахадахын уацмыс. Нызрахын, нызрауайдзӕн. Люда мӕм цыдӕр зылын кӕстытӕ кӕны дзурынмӕ бауадз, зӕгъгӕ, та уафси. Иу зылын кастыр нӕ рад мӕм рхаудзӕн уый зонын, фӕлӕ цы дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, Юрий. Фӕстаг хатт ма концертимӕ зарӕггӕнджыты къордимӕ, хъӕбатырон зарӕггӕнджыты къордимӕ кӕдмӕ кӕдӕм ацыдыстут? Мӕнӕ иу ӕртӕ дыууӕ мӕй размӕ Цхинвалы уыдыстӕм. Ну, сӕрмагондӕй мах концерт нӕ лӕвӕрдтам, фӕлӕ нӕ кодта Алан хуынди Рейна, зӕй нӕ зонын просто. Ма дзы цы уыди, кӕм архайдтат, уый цы уыди? Концерт. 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 Ма дзы ӕртӕ зарӕг акодтам, мӕнӕ Гер иннӕ зарджытӕ иууылдӕр уыдысты под микрофон, под этот фонограммӕ. Мах та ӕнӕедӕй акапельный зар. Мӕнӕ афтӕ уӕлӕмӕ систы, нӕ уагътой ӕмӕ рацыд. Уымӕн ӕмӕ адӕм хъыг сты уже уыцыдӕй. Уымӕ уый ӕвдисӕн ӕвдисӕн нӕ, ӕмӕ адӕмы хъӕуы уый. Мам нӕхи республикӕйы та кӕм уыдыстут? Районтӕм искуыдӕм ацӕут? Ӕрӕджы дӕр ирон театр, мӕнӕ восьмой мартъи тыххӕй, это шестой мартъи. Мой бӕрӕгбӕттӕ куы нӕ нымайӕм, уый дыууын ӕртыккӕгӕм февраль дӕр вӕййы бӕрӕгбӕттӕ нӕ нымайгӕйӕ. Хӕрзраджы мӕ шестой уырыссаг театры зардыстӕм. Петр афтӕ просто нал ныуагътой ацӕуын. Иннӕтӕ иууылдӕр фонограммӕтӕ, иууылдӕр дуэдин Уый сценӕйы зарыдыстут, нӕ? Ӕмӕ сӕ уыдтат, адӕм чи бады залы, ӕмӕ дзы кӕцы кары адӕм уыдис фылдӕр? В основном, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбисӕй фылдӕр чи ахсти, уыдон. Раджы заман нӕ фыдӕлтӕн кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕ нӕ уӕрстой. Кады аккаг чи уыди, уыдоныл хъӕбатырон зарджытӕ кодтой. Йӕ ном ын ӕнусон кодтой дзыхӕй-дзыхмӕ цӕуӕг уацмысты. Хъайтарон зарджытӕ ӕнӕцӕттӕгонд адӕймаг нӕ бамбардзӕн. Цӕмӕй адӕймаджы зӕрдӕйы ахизой, уый тыххӕй йӕ зонын хъӕуы йӕ национ культурӕ ӕмӕ истори. Уарзынц ӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ фыдӕлты уацмыстӕ хӕссынц Ногиры культурӕйы хӕдзары хъайтарон зарӕггӕнджыты къорды уӕнгтӕ. Се ппӕты хистӕр Дзугаты Никъалайыл цӕуы 19 азы. Кӕстӕр архайӕг та у бынтон ӕрыгон лӕппу. Никъала цӕры Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ ардӕм йӕ зӕрдӕйы хъӕлӕсы фӕдыл ӕрцӕуы. Зарын ӕнцон нӕу. Бауырнӕд уӕ, бонизӕрмӕ цӕхӕрадоны куы фӕкусын, уӕд афтӕ нӕ бафӕллайын, мӕн ам сахат сахатмӕ ӕрдӕг репетит куыд фӕллайын. Зын у, зарын дӕр зын у, хъырнын дӕр зын у. Фӕлӕ сӕ лӕг уарзы лӕгӕн йӕ туджы хорздзинӕдтӕ дарддӕр хӕццӕ кӕн, мӕ сӕ кӕнын хъӕуы. Мӕнӕн бӕгуыдӕр хъыг у хӕры дынджыр Ногир, дынджыр Ногир. Ӕмӕ нӕм дзы мӕнӕ ӕртӕйӕ цӕуынц. Бӕргӕ фӕнды хистӕрты сӕ зонындзинӕдтыл кӕстӕрты сахуыр кӕнын. Фӕлӕ алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕрыгӕттӕй се ргом аивады ацы хуызмӕ ничи здахы. Архайдтон Мынасы культурӕйы галуаны балалайкӕты къорды ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ сӕхӕдӕг мын загътой, кӕд там мыййаг арӕхсыс зарынмӕ, уӕд ма дам нӕм гыццыл фӕкӕс. Мӕ ӕз дӕр сразы дӕн тынг зӕрдиагӕй. Кӕстӕр фӕлтӕры дӕр хонӕм, цӕмӕй цӕуой. Тедеты Мурат дӕр ацы къорды авд азы архайы. У хъырнӕг дӕр ӕмӕ зарӕггӕнӕг дӕр. Архайын гыццыл можно сказать афтӕ. Иу 15 азы мыл куы цыдис, ӕз азы пӕнкъаддӕр. Хеадерм. Ногиры бирӕ зарӕггӕнджытӕ хорз хъӕлӕстӕ чи фӕлӕ нӕ сӕвчорды. Куыд дӕм кӕсы цӕуыны? Не знаю. Не фӕнды все. Не фӕнды. Афтӕ та искуыд уыди мӕ уӕм ӕрыгӕттӕ ӕрбацыдысты лӕппутӕ ӕмӕ загътой, мах дӕр фӕнды сахуыр кӕнын ацы сфӕлдыстад. Ӕрбацӕуынц-мӕ то норахсынц-мӕ, фефсӕрвынц-мӕ тасынц. Ӕндӕр сӕ фӕндгӕ фӕкӕн. Къорды разамонӕг ам цыппар мӕйы йеддӕмӕ нӕма кусы. Йӕ мызд стыр нӕу, фӕлӕ адӕмы тыххӕй фӕллой кӕны. Къорд уый ахӕм ныхас у, ӕмӕ мӕнӕ къорд куы лӕууа, Ӕмӕ сын афтӕ куы зӕгъай, ӕмӕ сӕм афтӕ комкоммӕ куы бацӕуай, ӕмӕ сын куы зӕгъай, мӕнӕ ма мын Тогъуызты Хъауырбеджы зарӕг акӕнут, уый махӕн нӕ хъайтар у. Ӕмӕ уыцы зарӕг куы сисай уыцы къорд, уый у къорд. Аивӕдты колледжы кусын ӕз сӕрмагондӕй основной куысты. Мӕ мӕм уым ис фӕсивӕд ис, уыдон ахуыр кӕнынц, уыдон хиуыл ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ йӕ уыдон хъуамӕ сарӕхсой. Раздӕр, дам-иу алы хъӕуы дӕр уыд йӕхи зарӕггӕнджытӕ. Цины фынджы уӕлхъус дӕр-иу, зӕгъынц, сӕ зарӕг систой ӕмӕ-иу адӕймаджы цыдӕр тых цыма бацыд, афтӕ сӕм касти. Нырыккон царды хъӕбатырон зарӕгӕн цы фидӕн ис, уый Ногиры къорды уӕнгтӕн зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ сӕ зӕрды дарынц культурӕйы министрадыл ӕмӕ хицауадыл. Ирон адӕмы истори ӕмӕ культурӕимӕ баст цы у, уымӕн мӕлӕн нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕттӕ сты сӕ зонындзинӕдтӕ кӕстӕртӕн дӕттынмӕ ӕмӕ ног фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты хъомыл кӕнынмӕ. Челдыты Зӕринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Гугкаты Тӕтӕрхъан, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Нӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы живой звук. Уый куы нӕ уа, кӕцы фонограммӕтӕ узхайон сты. Юрий, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ пропагандӕ нӕй, зӕгъгӕ. Мӕ дӕм афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ уӕхӕдӕг бынтон хорз нӕ архайут, цӕмӕй адӕммӕ уайвад хӕццӕ кӕнат? Ир арӕхдӕр куы цӕуиккат ахӕм концертимӕ, ӕрмӕст сымах нӕ, фӕлӕ иннӕ къордтӕ дӕр, иннӕ районтӕй. Ӕмӕ районтыл ӕрзылдыстут, ӕмӕ уым адӕм ӕрбацыдысты, фехъуыстой. Ау. Хонӕг лӕджы куы нуат куы ацӕуын, уӕд дын афтӕ ӕмӕ цӕм ӕрбацыдтӕ чи дӕ? Юрий, мӕ нырдӕбон кӕуыл дзырдтам, зӕгъӕм, проспекты ныртӕккӕ кӕсмӕ та дзы чи гитарӕйы цӕгъды ме сур хцайы байдзаг, уый дӕр ӕхца кусы. Сымах хорз, афтӕ фӕуӕт ӕмӕ ӕхца ма бакусут. Фӕлӕ уӕ цӕмӕй базоной, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, Люда, дӕ цӕстыл ма уайӕд. Фӕцӕуыс дӕлӕ Сабырдзинады проспекты ӕмӕ уалынмӕ кӕцӕйдӕр уыцы зарӕг ныццӕлхъ ласта. Ау, нӕ баздӕхис, нӕ баздӕхис уыцырдӕм? Ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ӕз тынгдӕр, ӕз дӕр баздӕхин. Базгъорин. О, ӕмӕ кӕд мыййаг ой мидӕг ис хъуыддаг ӕмӕ фаг нӕ парахат кӕны уыцы аивадмӕ. Фидау ӕрыгонӕн мер мах кары мах кары лӕгтӕ куы лӕууой, Нӕ, гыццыл гыццылӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз ӕмӕ ды фӕйнӕхуызон ӕмбарӕм уыцы хъуыддагӕн йӕ нысан. Ӕз дзурын, цӕмӕй уӕ базоной, стӕй, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ мӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ дзы иунӕг ахӕм адӕймаг дӕр нӕ уыдзӕн, ӕмӕ уӕ худинаджы бынаты чи сывӕра. Иууылдӕр уын зӕгъдзысты бузныг, иууылдӕр раст мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕ цины цӕссыгтӕ дӕр ма гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕлдзысты. Сымахмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ мыййаг уӕхи дзы куы фӕ ӕгад кӕнат. Фегад кӕнат, о. Ӕмӕ кӕд мыййаг уый раст хъуыды нӕу? Ма мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хуызӕн мӕ кар адӕймаг уынджы ӕрлӕумӕ разар. Мон, зӕгъӕм, ӕрыгон продюсер ис. Ӕрыгонӕн ацӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ ӕрыгонӕн фидау. Мӕ кар адӕймаг куы лӕууа. Ӕмӕ цы уӕлдай у, зӕгъӕм, Юрий, фӕнды чындзӕхсӕвы ӕрлӕууӕм дӕр адӕм змӕлынц, нозтджын адӕм дӕр ма дзы гӕнӕн ис ӕмӕ уынгӕй фылдӕр. Фӕнды мӕнӕ уынджы бӕрӕг ран, бӕлвырд ран, ӕцӕгӕйдӕр дӕм адӕм кӕм байхъусой ӕмӕ мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, сӕ дзыхтӕ хӕлиуӕй кӕм баззайой, ахӕм ран. Цы уӕлдай у? Раст зӕгъ, мӕнӕ мах бирӕ хатт фӕхоныс еттӕм чындзӕхсӕвтӕм дӕр. Мӕнӕ чындзы бакӕнут заргӕ, зӕгъгӕ, ракӕнут. Стӕй куы рбадынц, уӕддӕр фынгыл дӕр азарут, зӕгъгӕ. Мӕ дзы цалынмӕ нӕма бӕрзынц, уӕдмӕ иуылдӕр хъусынц тынг. Уыцы ныхӕстыл бахудтӕ дарддӕр. Фӕлӕ, ну, уынджы нӕ зонын, фӕлӕ Германы концерттӕ кӕнут, зӕгъгӕ, махӕн ер махмӕ къорд ис мӕнӕ зарджыты къордмӕ иууылдӕр стӕм ӕвдайазӕй къаддӕр кӕуыл нӕ цӕуы, ахӕм дзы нӕ иу дӕр. Мӕ ну, сценӕмӕ куы рацӕуын дӕр хъуыддаг у, фӕлӕ уынджы йе та мын афтӕ ӕнӕхуындӕй бацымӕ зар. Хорз, уынджы ма уӕд, фӕлӕ дӕлӕ зӕгъӕм, нӕ сӕйраг парчы цы гыццыл сценӕ сфӕлгонц кодтой, ногӕй кӕй рацарӕзтой, зӕгъӕм, ӕмӕ иу къуыри йеддӕмӕ дзы нӕ хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ иуыл бакусын, цӕмӕй фехъусын кӕнат уӕ чысыл концерт дӕр уӕд, фӕлӕ дӕс зарӕджы дӕр уӕнт, цалфӕнды дӕр уӕнт, фондз зарӕджы дӕр уӕнт. Ӕмӕ иу къуырийӕ фылдӕр нӕ хъӕуы, зӕгъӕм, фехъусын кӕнат. Куы уӕ бахъӕуа, уӕд уӕм национ телекомпанийы уацхӕссӕг дӕр ацӕудзӕн ӕмӕ ма уӕ дунейы рдӕг дӕр базондзӕн, мӕнӕ ахӕм хъуыддаг ӕрцыдис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цы хъыгдары, зӕгъӕм, сымах уыцы къуыри радих кӕнын, кӕдӕм хъӕуы бӕрнон бынӕттӕн, уыдонӕн фехъусын кӕнын хъӕуы. Мӕнӕн ӕй афтӕ фӕнды, зӕгъӕм, иу дӕс зарӕджы куы акӕниккам уыцы ран, мӕ сӕрлыгмӕ дӕттын куыд фӕзӕгъынц, ӕрӕмбырд уӕм уаиккой адӕм. Фыццаг зарӕджы зӕлтӕ куыддӕр фехъусиккой, мӕнӕ Людӕ згъорынвӕнд куы кӕны, куы дӕм фехъусин, уӕд ауайын, зӕгъгӕ, уыцы ранмӕ. Уымӕй раст хъуыды Ӕмӕ дзы ахӕм Людӕтӕ цауайт, уый зоныс, Юрий? Раст хъуыды у. Куыд дӕм кӕсы, фӕстаг рӕстӕджы Ирыстоны фӕсивӕдмӕ, хистӕр кары адӕммӕ дӕр уӕлдай нӕ уӕвгӕ, патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ фӕтыхджындӕр сты национ химбарынады? Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ тыхджындӕр нӕ фесты, фӕлӕмӕгъдӕр сты. Уымӕн ӕмӕ зарӕгимӕ баст зарӕджы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ цард аивта, тынг аивта цард. Мӕ ахӕмтӕ ис, мӕ йӕ бон цӕрӕнойы та уӕззау цард кӕны. Мӕ адӕймаг уӕззау цард кӕна Фыдыбӕстӕ дӕр уыйас нӕ уарзы. То есть аххосӕй кӕны, цыма Фыдыбӕстӕ аххос у уыцы хъуыддаджы. Может, иуыздыгӕй афтӕ дӕр у, фӕлӕ раджы рӕстӕджы, мӕнӕ мах куы царды, ну, ме рыгоны бонты рӕстӕджы, адӕймаг нӕ тарсти мӕнӕ йӕ хормаг уыдзынӕн, йе уыцы хъуыддагӕн. Ӕртӕккӕ та ис ахӕм уавӕртӕ ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр кӕныс. Нырма уыцы коронавирус дӕр нӕ адӕм ӕмбӕхсынмӕ фесты. Уымӕн ӕмӕ афтӕ карздӕр сси цард, куыддӕр фӕкарздӕр и, мӕ зындӕр цӕрӕн у. Мӕ адӕймаджы куы хъива дыздыгӕй алы хъуыддӕгтӕ, уӕд дӕ хъӕуы фыдыбӕстӕйы бӕс йеддӕр мӕт нал вӕййы. Фӕлӕ исты рцыди, зӕгъгӕ, Фыдыбӕстӕ уӕд фыццаджыдӕр уӕд ферох кӕны адӕймаг йӕ хи хъуыддӕгтӕ ӕмӕ фӕдисӕй Фыдыбӕстӕйы хъуыддӕгтӕм. Люда, иугӕр уыцы коронавирусы кой скодтай, уӕд уын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Ӕз ноныл фехъуыстон зарӕг коронавирусыл. О, Люда, о, Хъӕбатырон нӕ уыдаид. Хъӕбатырон нӕу, фӕлӕ зарӕг, о. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕ уазӕджы куы афӕндараст кӕнӕм. Реп уыдаид, реп уыдон фыст. Нӕ, нӕ, мӕнӕ кавказаг адӕмыхӕттытӕй иуы конд у. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕ уазӕджы куы афӕндараст кӕнӕм, Люда, уӕд дын ӕй равдисдзынӕн. Ӕмӕ йын иу аргъ скӕ дӕхӕдӕг, уый цавӕр зарӕг у. Заргӕ дӕр ӕй акӕндзынӕ? Заргӕ йын акӕндзынӕн, телефоны дын ӕй фехъусын кӕндзынӕн. Ӕз ахӕм зарджытӕ кӕнын нӕ зонын, раст зӕгъгӕ. Хорз, дӕ хъуыды дын бамбӕрстам патриотизмы тыххӕй, фӕлӕ уӕд куыд ис схонӕн уыцы хъуыддаг та Юриимӕ иууылдӕр зонӕм Дзанайты Ольгӕйы хъӕбатыр зарджыты къорд. Уымӕ фӕсивӕд цӕуынц алы хъӕутӕй дӕр. Ӕмӕ хӕрзӕрӕджы нӕ уацхӕссӕг сӕмбӕлди уыцы къорды архайджытимӕ Ольгӕйӕн йӕхиимӕ дӕр ӕмӕ йын загъта, зӕгъгӕ, бирӕ рӕтты къордтӕ кӕй нӕй, зарӕггӕнджыты къордтӕ, уый тыххӕй ӕрбацӕуынц Ольгӕмӕ ӕмӕ фӕзӕгъынц, фӕнды нӕ зарын, мӕ куыд кӕнӕм. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, иу фӕнд мӕм и, ӕмӕ йӕхӕдӕг хицӕн къорд скӕндзӕни уыцы фӕсивӕдӕн. Уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ фӕсивӕд се ргом здахынц хъӕбатырон зарджытӕм, ӕмӕ иугӕр адӕймаджы хъӕбатырон зарӕг кӕнын фӕнды, уӕд кӕмдӕр йӕ зӕрдӕйы уыцы монц фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад уый раст зӕгъы, цӕры ӕмӕ тыбар-тыбур кӕны ӕмӕ йӕ фӕнды раргом кӕнын. Ацыдтӕн дуканимӕ мӕхицӕн, зӕгъгӕ, диск балхӕнон музыкӕимӕ. Мӕ балхӕдтон диск хип-хоп зарджытимӕ, фӕлӕ хӕдзармӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд дискыл уыди фыст нӕхи ирон хъайтарон зарджытӕ. Ӕмӕ уӕд базыдтон, ахӕм ахӕм зарджытӕ кӕй ис, уый. Ныры рӕстӕг адӕм фылдӕр хъусынц зарӕгӕн йӕ мелодимӕ, фӕлӕ йын йӕ ныхӕстӕм нӕ фӕхъусынц. Ирон хъайтары зарӕг та, ирон хъайтарон зарӕгӕн та йӕ уидаг у йӕ ныхӕсты мидӕг. Ацы къорды ӕз кусын авд азы. Профессионалон зарӕггӕнӕг нӕ дӕн, фӕлӕ Ольга Георгиевна мӕм фӕдзырдта пасхальный фестивалы. Кӕмдӕр Уӕрӕсейы, Мӕскуыйы, кӕмдӕр зарыдысты ӕмӕ Уациллайы зарӕг кодтой ӕмӕ иуылдӕр йӕм чидӕриддӕр уыди, уыдон кӕуын райдыдтой. Гражданты авд ӕфсымӕры зарӕг. Мӕ уӕддӕр ахӕм хабар уыди, йӕм цалдӕр сылгоймаджы лӕууыди, мӕ гӕсгӕ уыдон уыдысты Английӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр кӕуын райдыдтой. Ну, раст у, дӕр афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕнӕгтӕ ӕппындӕр никӕй хъӕуы, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ зӕгъӕн нӕй. Ис ӕрыгӕттӕй дӕр бирӕ, ну, может, къаддӕр, раздӕрӕй къаддӕр, фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ, чи уарзы, мӕ кӕй фӕнды зарӕг дӕр сахуыргӕнын, стӕй йын цы ахады царды мидӕг, может, йӕ уый уыйас не мбары, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы зарӕг ӕмӕ йӕ фӕнды зарджытӕ кӕнын. Люда ӕмӕ Юрий бахатыр кӕн. Хъусын мӕн абон нӕ ныхасмӕ ӕмӕ нӕма йӕ бамбӕрстон. Фӕсивӕды фӕнды зарын ӕмӕ аргъ кӕнын хъӕбатыртӕн зарӕджы хуызы. Ныронг сӕ чи кӕны ӕмӕ сӕ ныффыссын кӕй бон у, уыдоны дӕр фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд уыцы хъуыддӕгтӕ сӕхимӕ айсой. Се хсӕн уыцы хид цы фӕци? Нӕ йӕ мбарын. Цы, цы, цы нӕ хъыгдары, цӕмӕй уыцы дыууӕ къорды баиу уой ӕмӕ кӕрӕдзи феной ӕмӕ кӕрӕдзи бамбарой ӕмӕ уыцы кӕрӕдзи ӕмбарынадӕй райгуыра цавӕрдӕр стыр ӕнтыст. Нырма кӕс мӕнӕ мах къорд, мах ӕхсӕзӕйттӕм не стӕм. Даже ӕхсӕзӕр нӕ фондзӕй. Иу ма нӕм уыд мӕ уый дӕр фӕрынчынимӕ нал цӕуы. Мӕ фӕзӕгъӕм, ӕрыгон ӕрбацӕут ма искӕмӕн, цы мӕ хъуыддаг фӕзӕгъын еттӕн, нӕ къордеттӕн. Зӕгъут ма мӕ ӕрбакӕнут, мӕнӕн иу дыгурон ӕрбацыди, мӕ цалдӕр хатты, ну раст зӕгъгӕ, гыццыл дӕм курдиат куы нӕ уа, уӕд зын ахуыр дӕр не суыдзынӕ, стӕй нӕ. Мӕ къуылымпытӕ кодта. Хъырныныл дӕр, стӕй зарӕгыл дӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн йӕхиуыл ӕрхудтмӕ загъта, адон хорз зарынц мӕ. Нӕ Ацы ӕфхӕм къорд куы уаид, зарынмӕ сӕ ма кӕ, фӕлӕ ма ахуыр сӕ ӕрмӕстдӕр. Уӕдырдӕм цӕуын хорз у, уымӕн дӕр, уымӕн дӕр ӕмбӕлы, уыдон ахуыр кӕ. Фӕлӕ йӕ цӕттӕ къордмӕ куы ӕрбацӕуа ӕмӕ хъыгдаргӕ куы кӕна, уӕд дӕ чи ахуыр кӕндзӕн? Ды цы къорды кой кӕныс, уый кӕцы ран и? Уый хуыйны фыдӕлты намысджыг ӕмӕ рагӕй стӕм Ерма стӕм, уыдыстӕм фарастмӕ. Дзӕуджыхъӕуы ис уыцы къорд. Дӕлӕ 26 скъола кӕм и, уырдӕм куы ссӕуай, уӕд О, уый Къостайы проспект. Дыууӕсӕдӕ дыууын дыккӕгӕм, нӕ? Куы цӕуиккой бӕргӕ, гъер чи хъуамӕ зӕгъа ахӕм адӕймагӕн хъӕлӕс дӕр ӕм и, фӕнды йӕ зарын дӕр. Фӕлӕ зарджытӕ нӕ зоны, куы не сахуыр кӕнид лӕг. Ӕмӕ Юрий, ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ уымӕн адӕм куы уыниккой сабырдзинады проспекты уа, кӕмфӕнды куы уа. Ӕмӕ йӕ ардыгӕй дӕр радзурӕн ис, кӕд мыййаг искӕй фӕнды, табуафси мӕнӕ уӕ цуры стӕм, ӕрбадӕттут мӕ. Ӕмӕ кӕд дӕс адӕймагӕй иу фӕрӕстмӕ уаид, ӕмӕ уӕ къорды уӕнг Уый раст зӕгъыс, хъуыды Кӕнӕ мӕнӕ Хуссар Ирыстон афтӕ зӕгъыс, сӕ уӕлныхты уӕ систой. Ам ӕндӕр залты уӕ сӕ уӕлныхтӕ сисынц. Кӕмфӕнды дӕр уӕ сӕ уӕлныхтӕ сисынц, ӕмӕ дзы кӕд мыййаг ӕцӕгӕйдӕр чи уӕ систа ӕмӕ уӕ кад чи кодта, уыдоны хсӕн, куыд зӕгъын, афтӕмӕй дӕс адӕймагӕй иу кӕд разынид уӕ къорд аккаг суӕвынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ам къуылымпыдзинад уый мидӕг и, ӕмӕ сымах стут ацӕргӕ адӕймӕгтӕ ӕмӕ рӕстӕгы ивддзинӕдтӕм нал ӕййафут ивддзинӕдтӕ. Ерун иуыргон адӕймаг куы уаид, мӕнӕ уӕ размӕ чи схойы, зӕгъгӕ, локомотив кӕй фӕхонынц, уый ӕмӕ уын уӕ хабӕрттӕ чи кӕнат, ног ныхасӕй дзургӕ, продюсер, зӕгъгӕ, уӕд уӕ хъуыддӕгтӕ бирӕ хуыздӕрмӕ тагъддӕр ацӕуиккой, рыгӕттӕ дӕр уӕм цӕуиккой. Уым гъер махӕн бирӕ зӕрдты зарӕм дзы фыст ницы дискыл. Мӕ ӕрфыст, цӕмӕй йӕ ныффыссай, уый тыххӕй ӕхца хъӕуы. Лӕвар ничиуал кӕны хъуыддӕгтӕ. Стӕй сӕ кӕнгӕ дӕр никкодтой лӕвар. Мӕ кӕм сты, сӕ агурӕм, мӕнӕ спонсор кӕмӕй зӕгъӕм. Иу исчи нын афтӕ уыцы хуыз куы бакӕнид, мӕнӕ куы ныффыссид иу цалдӕр зарӕджы. Ӕмбарын дӕ. Бамбӕрстай, нӕ? Ӕмбарын дӕ. Фӕлӕ кӕмӕй цы хъыгдары Люда? Ницы ппындӕр. Юрий, цӕмӕ бакастыстӕм кӕрӕдзимӕ Людӕимӕ, уый нӕ бамбӕрстай ды, фӕлӕ мах бамбӕрстам кӕрӕдзи. Ӕмӕ зӕгъӕм, мах ӕрбахуыдтам. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы сценӕйы стӕм, уырдӕм. Ӕмӕ зарджытӕ ныффыстам ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, уыдон баззайдзысты мах архивы ӕмӕ сӕ мах дӕр пайда кӕниккам ӕмӕ ма сымах дӕр зониккой дунейы алы кӕрӕтты. Теуӕй тынг хорз хъуыддаг уаид. Махыл разы стӕм. Спонсор дӕр уӕ нӕ хъӕуы, ӕхца дӕр уӕ нӕ агурӕм. Афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн удыбӕстӕ бакӕндзыстӕм мах дӕр ӕмӕ сымах дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ уазӕг абон сасиртимӕ иу чысыл цыма фӕрӕдыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕртӕ цыма лыстӕг сасиры аккаг ныхӕстӕ уыдысты. Юра мӕ лыстӕг равзӕрста. А, лыстӕг уыди. Уӕдӕ мӕ рӕдыд фӕстӕмӕ исын мӕхимӕ. Хъусыныл дӕм фӕдӕн ӕмӕ хъуыды дӕр нал кодтон, Юрий, кӕцы сасир дӕм дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыди, уый. Цӕй уӕдӕ, Юра, хатдзӕгтӕ скӕнӕм нӕ программӕйӕн. Зӕгъай афтӕ, Люда. Ирон адӕмон сфӕлдыстады мах зонӕм уырнынадмӕ динимӕ баст стӕй мифологон зарджытӕ. Фӕлӕ дзы хъайтарон уацмыстӕй тынгдӕр зондахасты иу дӕр нӕ ныффидар. Ӕмӕ кӕд абон хъайтарон зарӕг раздӕрау арӕх нал ныццӕлхъ ласы ничи, уӕддӕр ма ис, кӕй хъӕуы ӕмӕ йӕм ӕхсызгонӕй чи хъусы, ахӕмтӕ. Хъӕуккаг фӕсивӕды фӕнды хъӕбатырон зарджыты къордтӕ сног кӕнын. Мах куыд базыдтам, афтӕмӕй сӕм цӕуиккой зӕрдиагӕй. Уромынц сӕ уыдонӕй аразгӕ цы нӕу, ахӕм къуылымпытӕ. Бӕргӕ, уыцы къордтӕ куы райтынг уаиккой, уӕд иу хъӕуы дӕнцӕджы руаджы иннӕ хъӕутӕ дӕр фӕстейы кӕй нӕ баззаиккой, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнӕм. Уӕдӕ иннӕ хатт нӕ сасир цы бауарздзӕн, уый сбӕрӕг уыдзӕн дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ ацы студийы. Кӕддӕриддӕр уӕм зарын цӕуӕд хӕрзизӕр.